Lasinon, ilitum na bangso rally, ilitum hawar ke harapan parliament, tibon tame, la bangso rally ilitum peace and awareness rally putang na report, ilitum public property phalang nong ne, ilitum slogan hang konang, ilitum peacefully damang, lapen, ilitum Central Committee pen ang kejapo te nga tuwar ilitum damang, lapen hadak ilitum hawar ke hat, pachua klamang le puthol ilitum, rata mai pia farman kadok kawe tame ilitum ninggi pung pen lam sipak nang las kadok kawe motor prup doan tihum repji pansi chunduri lo atin pini karbilo charlia song pen peace and awareness rally kopia join ni sekipa dunang kok maputante aprangsi kadok kawe rat kakachini nang jigilalo itung karbiarat mate inglong suara kari aningkan ko an penilitum kachisong hemprek pen cenglok kaprek ay shumukha Bontame apong government lewang tame halaso itu makimang ekipachunji apan akimathawe. Langdam pelotang te direct central government state government pen direct interference do pen itu manang kibed dengan politik. Lasinon bisa alam itu cetanam sinang karbiang long arar kari mate Bharat kicharia lolong itu manang kitok piang. Article 244A tame ini tumhan ningkan fikep sosial kachisong tabon tame ilitumhan ikpachun PG alam ke central government non state government non lapen karbiang long termasuk council kachari abang kiatum initiative ke NIA join pini ilitum constitutional long kitok dera pitamila bangso article 244A ningkan tuan ne kachisong itu kachisong nax hegamlong bon tame pini bangso reliven karbiang long arat han kachung ligang tungge lalo ilitum ke Constitution arlo ke dutang hormu mate how ilitum Bharat kichari hala bangso constitution kito ka huji itum inglong asu tumon ta isi tuwar kho binang jipen article 244 nang kitok pido hala bangso diman ilitum chunche tik ilitum pirthe sining ruletik karbia khai bir vetik ilitum jesong nang ji lagle de nang ji pothepi pen ilitum pidi immediate implementation of article 244A pat hiben itu ningjip itu bila bangso really long itu hang tarampon lapen not hejong karbiang long autonomous council election hood Assam chief minister Dr. Himanto Biswa Sharma kalingje pondo je inglong asu kalide tu hantame long le patap pipo trading license patap pipo lasi koson si 62 district arlole alang inut a chief minister itum inglong aso kalidet tumhan ulongnya pata ki PG trading license ki PG pukaning je haima asi aku langdam tu pelotang te shidula hormuta litum hang kipajoy kali kata shidul litum India constitution arlosi itu man ikutok tekang kasi shidul kopilo pelotang te anutin na chinilo inglong aso tumhan ikrai kom isia jakong non kila bangso ajakong itu mohon constitutional non kila bangso ajakong itu mohon constitutional nang tokti ang pita laso ajakong kon arkan plot sinon central government non state government non itu mohon nang kiber jipasi por ilong lasi non ilitum pinipen mate mo kiwang dilang ni pen isi yang tong cipaklang dunde pulutan te ilitum akimang mate ilitum makarbia khai asap so kasik sak tepok ilong lasi ilitum movement mang ke ilitum kang thurmang ke nang sodlo ningkan ko an pen ilitum 2013 Telangana par hemprek hang ahut halawang so movement ko ane kang tang pen non 2022 itu movement itu hegamang gadalo amasi central government la pen state government am thalo karbiara tum ke lak mati karbiara tum ke amit hang a rights constitutional ke do we garat be tum kachi hang kang tum tilu pukamat hata do ta thek mani lasi pini labangso a relevant lining ji kang tum ke nitum karbi akai ingchuk limha ke lakali nilitum mekejang lo kalilang nilitum man constitutional lo nakitok ang article 244A nitum chi hang vegji lapen mo arni si sai jok je central government punon state government punon nang litum tabi nitum pang no veg nang ji lapen non hejong karbiang long autonomous council long labang so bang pukhili ka long penangan inglong so kalide tum chipati dun dolo halabang so prang tame lapen labang so prang pen karbilo chale song pen anan ningkan pen tame inglong so kalide tumon ke election pat forlong nang ne lapen longle patta trading lasen na pinang ni puditum hang bom lo bon tame pining ako thegang tulong lo
koson kupi pene central government state government tum interference dolilo inglong aso kalide ta tuman tami tiket pilo non bisara lang tas non itum dak karja blun habar constituency ke Ajit Kumar Dev hansi tiket pidam hamlo lake Indian kachari alu karkano lake Bharat Sarkar Assam Sarkar tum Indian kachari alu karkano kosono karkan patante inglong aso kalide tan tiket piket ako koson pene kupi pene haidam de dilo non ako chingwai sar nani arjudulong nilo la so Ajit Kumar Dev han tame isi executive member PM RPG phanta council so kamat hadu la si mukiwang jila ni pinama pinapdigma karbino termas council malaysia nang manpen hala bangso bangaso lapen inglong so Ajit Kumar Dev la harohat constituency ki thudun phan executive member pidam det rotangte ilitum kardia khaya phan ekelang rob lapen ilitum kardia khai isi atisum do kokji pedang ilitum kamat hadu kasi alang phan tame MEC haidet ko tame alang phan jakong pide nangji direct ningji nangji ilitum thurlong le tumke inglong so tumke dake aron abe pu